Saturni filius, deorum omnique pater, caelum eterram imperio regebat. Neptunus mari imperio. Pluto inferis, fuebus Apollo erat auctor lucis, idemque musarum magister. Mars, velo et armis praesidebat. Bacchus, con vivis et vino. Vulcanus praefectus erat fabricantis, Jovis fulminibus. Mercurius erat inter planes Jovis en reliquorum deorum, ac nuntius alige. Juxta Deos in Olympos edebant Deae. Inter Deos et Deas regales solium obtinebat Juno Jovis conjux. Vesta focis custos aderat. Palacium Minerva belli pariter et pacis artibus paerant. Queres agriculturae? Buenatvit Diana. Venus erat formosissima deorum. Ben, on m'a bien traité, loin de mon horrible père. Ne me rappelle plus cet affreux titan qui nous impose encore sa tyrannie. Oui, je dois le détrôner, après tous les maux qu'il a fait au monde. Et à mes frères, j'aimerais tant les connaître. Je te conseille d'aller chercher Métis, déesse de la ruse. Je crois qu'elle aura quelque chose à nous proposer. Bon, alors j'irai chercher les nymphes qui m'emmèneront chez Métis. Je crois que c'est notre meilleure option. On doit agir vite. Où aller, Filius? Virtus et honor. Bonsoir, chère déesse. Êtes-vous Métis, la déesse de la Russe? Oui, et que fais-tu ici, Zeus? Ah, tu me connais déjà. Bon, ma mère, la Titanidrea, m'a envoyé avec vous pour détrôner Saturne. Laisse-moi réfléchir. Il a eu la bonne idée d'avaler tous mes frères, le cruel. Pour les délivrer, il faudrait qu'il les vomisse avec une sorte de potion. J'ai un breuvage hémétique dans un vieux tiroir. Bon, merci Métis. Je te remercie de tout mon cœur et j'espère un jour te rendre la faveur. Je sais que l'on nous retrouvera. Salut, vetus pater meus. Vivons un coup à nos retrouvailles. Quel doux breuvage. Mais je ne me souviens point de vous. Qui êtes-vous? C'est normal, puisque je suis votre sixième fils, Jupiter. Quoi? Mais je croyais les avoir tous avalés. Ça, c'est pour mes frères que tu avalais il y a des années. Ma mère vous en est fière. Obligez-moi et vous êtes... Me voilà donc à la place de mon père. Il était grand temps que les titans laissent leur place aux Olympiens. Est-ce que tu peux le croire? Que Disney? Oui, je peux. Potion Fater Meus. On a vaincu les titans. On est les meilleurs. À nous la lampe. Oui, mais on a ainsi détruit la moitié du monde. Ça n'a aucune importance. On s'en occupera plus tard. Bon, sûrement pas. Je dois retourner dans l'Olympe, prendre mon trône de roi du ciel. Bon, toi Neptune, tu t'occuperas des océans et des mers. Quant à toi Neptune, tu t'occuperas des mondes des morts, les enfers, et tu veilleras pour que le titan ne sorte pas si tôt du Tartare. Bon, je vous laisse, cher frère. Je dois retourner en l'Olympe, voir votre sœur Junon. J'aimerais qu'elle soit ma femme. Il a bien l'âme d'un chef, le petit frère. Moi, roi des enfers? Mais quelle récompense! La scène se passe dans une clairière. Zeus aperçoit Héra qui se promène dans le bois du mont Tornax, dans le sud de l'Argolide. Salut Héra, j'ai quelque chose à te demander. Qu'est-ce que tu veux, toi? Bon, voudrais-tu te marier avec moi? Non, pourquoi je me marierais avec toi? Parce que je suis le meilleur, je suis le roi des cieux et le roi des dieux. Non, je ne me marierai jamais avec quelqu'un comme toi. Tu es égoïste, vaniteux et tu es un coureur de jupons. Je ne pourrai jamais te faire confiance. Qualis lubricus Deus? Si tu deviens mon épouse, tu vas devenir la reine des dieux et nous partagerons toutes les richesses.
ça devient ton temps. Oui, je veux bien me marier avec toi, mais avec une condition. Bon, quelle condition? Je veux être au-dessus des autres, être la déesse du mariage, être la reine des dieux, mais être surtout la déesse du mariage pour m'assurer que tu vas pas me tromper avec une autre femme. C'est d'accord. La scène se passe dans une clairière. Alors qu'Artémis chasse avec ses nymphes, elle se rend compte que l'une d'elles, Callisto, est enceinte. Elle est furieuse. Callisto, comment tu osais me désobéir? Mais de quoi parlez-vous? Tu sais bien de quoi je parle, ne mens pas à la déesse de la chasse. Non, ma grande déesse Diane, je ne sais pas. Aucune âme sous mes ordres peut approcher un homme, encore moins tomber enceinte. Non, ce n'est pas de ma faute, je vous prie de ne pas faire du mal à mon bébé. C'est à cause de Jupiter, il a abusé de moi en se transformant pour me séduire. Je dois refuser tes demandes, même si c'est à cause du plus grand des dieux, mon père. Ta punition sera ta mort immédiate. Non, ma grande déesse, soyez clémente et laissez-moi partir. Une violation à la loi est inacceptable. Je dois montrer l'exemple et me montrer puissante auprès des autres dieux. Oh, grand dieu Zeus, j'implore votre pitié. S'il vous plaît, aidez-moi. Oh, ma belle amante Callisto, je savais donc qu'Artémis finirait pour apprendre notre union. Mais qu'en dirait Hera, la reine des femmes jalouses? Je peux t'aider, mais pas en te laissant vivre sur la femme humaine. J'y vais te transformer en ours. Voilà mon devoir accompli, que personne ne transgresse plus jamais ma loi. Oh, quelle mort indigne de ta grandeur! Pour te rendre hommage à toi et à notre fils, je vous transforme tous les deux en constellation. Vous serez la petite ours et la grande ours, pour que je puisse tous les jours vous voir et vous chérir. Salut Jupiter. Écoute, je viens te demander une faveur. J'espère que ça ne concerne pas ton royaume. Pas complètement. Je viens de te parler de ta fille, Proserpine, celle que tu as avec la déesse de l'agriculture, Cérès. Oui, quelle beauté de cette petite. T'imagines comment ma femme la déteste? Elle ne supporte pas la voir. Justement, je te propose une solution. Nous aimons tous deux. Je l'ai emmené faire un petit tour aux enfers. Le coin lui plaît. J'aimerais en faire ma femme, la déesse du monde souterrain. Mais j'ai besoin de ton approbation. Oh, Magnus Deus Pater! Frère, tu te mets dans une sacrée situation. Sa mère est folle d'elle. Elle ne voudrait jamais s'en séparer. Tu dois aller la consulter avant. Cette pleurnicheuse, tout son temps pourrait raconter ses épices de blé. Non. Je viens à toi. Je n'irai pas la voir elle. Si tu ne me donnes pas de réponse claire, je ferai comme je l'entends. Bon, à tes risques et à tes péris, cher frère. Ouais, les frères, mais bon. La scène se passe au palais du roi d'Eleusis. Déméter est parti à la recherche de sa fille, Perséphone, car elle ne sait pas que c'est Hadès qui l'a enlevée. Elle reste chez le roi d'Eleusis, et pour le remercier, elle va rendre un de ses fils immortel. Allez, démonfant, réveille-toi. Dosso, qu'est-ce qui se passe? Allez, je vais te rendre immortel. Immortel? Quoi? Comment ça? Mon doigt sur la marmite. Détends-toi sur le feu. Cum honore deorum immortalium teago. Maintenant, je te rends immortel! Qu'est-ce qui se passe là? Cuida, Alice! Vieille sorcière, écarte-toi de mon enfant! Mon pauvre enfant, viens ici! Ça va pas la tête? Oui, Facias, j'allais donner ton fils le plus précieux pouvoir sur Terre et tu viens de me l'empêcher! Vous me faites peur avec votre marmite. Mon enfant n'est pas un animal à sacrifier. Qui es-tu, Maga? Je suis Cérès, sœur de Zeus, déesse de l'agriculture, et j'allais donner ton fils l'immortalité. Maintenant, tu payeras d'un horrible malheur. Oh, je ne peux pas le croire. Excusez-moi, votre Altesse divine.
Bon, je vais te pardonner car je sais ce que c'est de se préoccuper pour son enfant. Ma fille a disparu déjà depuis 10 jours. Toi et ton mari m'ont accueilli sur terre pour que je puisse la chercher partout. Mais maintenant, je ne peux plus donner l'immortalité à ton fils. Je dois quitter à présent. Au revoir de mon fond, au revoir Métanir. C'est toute ta faute. Hera est à nouveau furieuse contre son mari qui la trompe sans cesse et prépare un coup d'état. Elle parle avec son frère Neptune et il commence à créer un plan de révolte. Jupiter m'a nouveau trahi et je pense que cette fois, j'en ai assez. Je suis la déesse du mariage après tout, il devrait me respecter. Je pense que nous devons l'exiler d'une fois pour toutes. Tout règne doit avoir une fin. Je suis d'accord. Tu as raison. In iuno veritas. Je me suis réduit à la mer depuis des siècles. Et je commence à douter de la façon dont mon frère gère l'honneur. Tu te rends compte que chaque fois que Minerve et moi avons une dispute territoriale, il porte toute son aide à Minerve. Je suis sa main droite après tout. Je pourrais t'aider dans cette affaire. Mais es-tu sûr qu'à nous deux on pourrait le vaincre? Il est le dieu du tonnerre. Deus fulminis, craint par toutes les créatures qui marchent sur la terre. J'essaierai de convaincre d'autres dieux. Il faut a priori lui enlever ses éclairs. C'est ce qui le rend pratiquement invincible. Après ça, il faut le prendre au piège et l'envoyer dans le Tartare. Minerve fait des merveilleux tissus. Elle pourrait peut-être en fabriquer un pour capturer le roi des dieux. Mais il ne me plaît pas beaucoup, Minerve, tu sais. Mais ceci pourrait fonctionner. Avec l'aide du trident de mer, je pourrais le coincer dans une vague et lui enlever son sceptre. C'est un bon plan. À nous trois, on pourrait enfin le détrôner et nous diviser son royaume d'une façon plus équitable. Et en plus, tu auras enfin une occasion de te venger de tous les maux qu'il t'a fait subir ces derniers siècles. D'accord. À la suite d'un coup d'état, Jupiter punit Neptune et Apollon en les envoyant au monde mortel. Ça ne peut plus durer. Voici des années que nous nous trouvons prisonniers dans ce monde des mortels. Mundus mortalium. Il faut trouver une manière de retourner sur l'honneur et récupérer notre place aux côtés de mon frère. Tout ça est de la faute de Junon. Si elle ne m'avait pas convaincu de participer à ce coup d'état, rien de ceci ne serait jamais arrivé. Nunquam. Ne te préoccupe pas, Neptune. On a tout le temps du monde, littéralement, à l'explorateur. D'accord, mais après, on verra comment retourner sur l'Olympe. Oui, oui, allons faire un tour dans la forêt. J'aime beaucoup me promener par ici. Je trouve plus de tranquillité que là-bas sur l'Olympe. Oh, regarde! Où? Non, par là. Oui, c'est Stia qui se promène, comme chaque semaine. On devrait se cacher pour qu'elle ne nous voit pas. Oui, maintenant, suis-moi. On va où? On va la suivre. Pourquoi faire? Tu verras plus tard. Bête! Je crois que quelqu'un est caché, là-bas. Je vais attendre pour voir s'il se passe quelque chose. Tu vois Estia quelque part? Non, je crois qu'elle est partie et qu'on l'a perdue. Mais qu'est-ce qu'ils font ces deux-là? Tu as entendu ça? Oui, bien sûr. Elle est encore par ici. Il faut qu'on la trouve. Ok, j'ai une stratégie. On va se séparer. Si tu la trouves, tu fais un petit signal. Ok? Moi, je vais par là-bas et toi par là-bas. D'accord. On se retrouve tout à l'heure. Je crois que je dois partir. Je n'ai pas la présence des hommes autour de moi. J'irai par ce côté. Qui va là? Oh non, c'est Apollon. Je ne veux pas le croiser. C'est un vrai mujeriego. Oh non, c'est Neptune, il est presque pire qu'Apollon. Maintenant, je ne sais pas par où aller. Bonjour Stia, qu'est-ce que tu as mis ici? Je suis venue me promener au bord du Styx, et vous? Vous? Qui vous? Je suis seule ici. Je sais que vous êtes là tous les deux, avec Poséidon. Oui, c'est vrai. Salut Stia. Zeus! Qu'est-ce qui se passe ici? Rien. Je vais te demander quelque chose. Je vais être loin des hommes pour toujours. C'est ton seul vœu? Oui, mon frère.
Je vais être Vesta, la déesse vierge du foyer. D'accord. Et vous deux, vous devez commencer à faire des choses de profit. Et arrêtez de vous promener. Je vous autorise à remonter sur l'Olympe. Vous y ferez sûrement moins de bêtises. Mignon. Qui es-tu? Qui es-tu? Horrible créature! Je veux dire, qu'es-tu? Qui es-tu? Comment oses-tu à me défier? Moi, le didon parfait à te battre, celui qui te vaincra, le serpent géant, fils de la terre Gaïa et du ciel Uranos, je suis Python! Ah oui! Moi, je suis Apollon, fils de Zeus et d'Uranos. Pas la peine de gaspiller des flèches contre toi. Ne sois pas si présomptueux, Superbus. Bientôt, tu seras mort. Ne parle plus et combattons! Ouf, c'est un bon rival celui-là. Sincèrement, je le sous-estime. Les titans ne meurent jamais. Ils sont au plus profond de Gaïa, la terre. Mais il met des années à remonter. Oh, pour l'amour de Zeus, pourquoi? Quand les dieux se désignaient des villes à protéger, Neptune perdit dans presque toutes les compétitions. L'une des plus célèbres fut celle d'Athènes. Il rivalisa avec Minerve pour le contrôle de la ville. Cette fille n'a pas de dieu protecteur, elle aurait peut-être besoin de quelqu'un pour la garder. Moi, Neptune, roi de la mer, je te défie à un combat pour la protection de cette ville. Je suis d'accord. Chacun des deux fera jaillir des sols une démonstration de nos attributs. Que le meilleur gagne. Moi, Neptune, dieu de la mer et des tremblements de terre, j'offre à cette cité un puits. Démonstration de mes pouvoirs aquatiques et suffisamment grand pour fournir de l'eau pendant des siècles. Moi, Minerve, déesse de la guerre et de la paix, de la stratégie et de la sagesse, j'offre aux habitants de cette cité ce magnifique olivier. Ceci est indigne. Les villageois n'auront plus qu'un arbre pour choisir. Ils ne sauront même pas que j'étais ici. De toute façon, le puits est bien trop sale. L'eau ne pourra pas leur servir. Les olives données par mon arbre leur en seront bien plus utiles. Comment as-tu osé faire douter de mon pouvoir? Je te défie un combat. Si tout ça n'est pas vite réglé, cette ville restera sans protection et sous la menace d'une guerre entre dieux. Attends, Neptune. Veux-tu détruire cette ville? Veux-tu effacer toute trace de vie? J'ai trouvé une solution tout aussi juste et moins violente. Il s'agit de faire voter les habitants d'Athènes. Je suis d'accord, mon frère. Il faut que les habitants votent. Es-tu d'accord, Neptune? C'est bon. Mais si ça termine pas rapidement, j'enverrai mes monstres de mer pour te combattre. Ok. Habitants d'Athènes, habitants d'Athènes. Habitants d'Athènes, le temps que vous choisissez, quel dieu vous représentera et vous protégera pour le reste de l'éternité? Moi, je choisis Minerve. Moi, je choisis Apollon. Neptune. Ce n'est pas une décision facile. Oh, Neptune, roi de mer, Rex Marie. Après avoir discuté entre nous, nous pensons que ce sera Athéna qui nous représentera. Cette fois, le concours était juste. J'ai déjà perdu des territoires à maintes reprises. Et si mon destin est de gouverner les océans jusqu'à la fin de mes temps, que ce soit ainsi. Ita est. Vive le vôtre! Vive la démocratie athénienne! Vive! Minerve vient
vient de remporter un beau combat face à son homme Neptune, mais elle n'est pas invincible dans tous les domaines. Arachné est une jeune femme qui avait une renommée grâce à son travail de tissage, et on venait souvent contempler ses œuvres. Ce jour-ci, elle osa défier Athéna dans l'art de la tapisserie. Oh, je suis si bonne dans ce travail que je n'ai pas même besoin de leçons d'une immortelle. Je suis sûre que je suis même meilleure que la déesse Athéna. Mademoiselle, ne parlez pas ainsi d'une déesse. Vous devez oublier vos discours et votre orgueil, ainsi elle pourra vous pardonner. Allez donner ces pauvres conseils à votre fille. Mais comment oses-tu parler à une vieille comme moi? Puisque tu sembles si sûre de toi, je te défie. Toutes deux, nous devrons tisser une toile et nous verrons bien qui aura le plus grand talent. J'accepte le défi, je n'ai pas peur de vous. Très bien, moi je tisserai une toile qui représentera la majesté des 12 dieux de l'Olympe. Quant à moi, je tisserai quelque chose qui représenterait la vie scandaleuse des dieux. À la fin, le travail d'Arachné était superbe et la déesse inspecte le moindre recoin et ne découvre aucun défaut. Alors, irritée, elle frappe Arachné avec sa navette et met au pied le travail de sa rivale. Comment oses-tu? Oui, tu es une bonne tisseuse, mais tu es bien trop prétentieuse. Pour cela, je vais te punir. J'ai peur? Qu'allez-vous me faire? Eh bien, je vais te donner une vie simple où ta seule occupation sera le tissage. De ce fait, tu verras. J'ai peur? Eh bien, dans quelques instants, ton corps aura disparu et laissera place à un abdomen et 8 pattes. C'est ainsi que sont nées les araignées et que leur nom leur a été donné. Mi alma, anima mea, mon amour, amour mio. Qu'est-ce que je verrai sans toi? Oh, Mar, tu as suivi tout, mais tu sais bien que notre amour est interdit. Amor prohibito es. Et que si Vulcano découvre, notre avenir sera compromis. Compromisus. Ne fais pas attention à l'avenir et pars avec moi pour l'éternité. Per secula secolorum. Oh, mais j'ai peur pour nous, pour toi. Ça ne m'inquiète pas, je suis le dieu le plus fort, le dieu de la guerre. Qu'est-ce que je viens d'apprendre? Moi, Hélios, dieu du soleil, je vais laisser passer un tel adultère sans avertir Vulcain. Vulcain, je te donne de très malheureuses nouvelles. Oh, mon cher ami, qu'est-ce qui se passe? Raconte-moi la nouvelle si horrible que tu viens d'apprendre. C'est par rapport à Aphrodite. Elle n'est pas digne de toi. Non digna est, elle te trompe. Je l'ai vu en train de parler avec son amant. Oh, Deus meus. Non, je ne peux pas le croire. Qui sera mon pire et grand ennemi? Qui est le malheureux? Qui ose me faire un tel affront? Dis-moi, Dieu, qui vais-je punir comme personne? Ce n'est ni plus ni moins que le grand dieu Mars, dieu de la guerre et du sang. Mon propre frère? Non, je ne peux pas le croire. Comment a-t-il fui? Je dois me venger sur le champ. J'ai une idée, mais j'ai besoin que tu m'appelles tout le monde et que tu m'emmènes un filet invisible. Tu sais, ce que Minerve sait si bien tisser. Je vais leur jouer un de mes mauvais tours. Rapidement, dis bien à tout le monde de venir. Oh ma Vénus, ne fais pas attention à cette histoire. Rien ne nous arrivera. Je suis là pour te protéger. Je t'aime beaucoup. Voici ma femme qui m'a trahi. Bravo à toi, déesse de l'amour et de la beauté. Regardez ces traîtres. Riez, riez son sel. Antiquus hostis.
Va-t'en, si tu ne veux pas que je te tue. Oh, mon plus grand rival. Tu ne riras plus quand tu seras mort. Comment c'était le Tartare toutes ces années? Ne sois pas si présomptueux, ce dieu demi-solaire, magicien de bas étage, pauvre comédien sans talent. Ah, qu'est-ce que tu penses de la belle cité de Delphes? Tu sais, quand je suis le protecteur maintenant. Pleure de toi, taquet. Ah oui? Oh, le terrible Python, fils de Leto et d'Uranos. J'en ai assez, satise. Oh, le terrible Python. Claudel. La dernière fois, j'ai gaspillé plus de flèches pour te tuer. Pessimus. Je vais te faire te regretter. Mercure sort du Verseau et se met à marcher pour aller voir son frère Apollon qui est sur terre en train de faire paître son troupeau. Mercure profite de l'inattention de son frère pour lui voler son troupeau. Tiens, si je faisais marcher les vaches en arrière, les empreintes ne mènent à rien. Reculer. Tiens, une tortue. Et si j'utilisais pour en faire un instrument de musique? Quelle drôle d'idée je viens d'avoir. Bon, il me manque les cordes. Mais il faut que je ramène ce troupeau rapidement, sinon je vais me faire griller. Bonjour paysan. Salut agricola. Salut. Comment vas-tu? Où tu allais? Bien et tu? Je me porte bien pour l'instant. Écoute Batos, je te donne un bœuf si tu jures de ne dire à personne que tu m'as vu avec ce troupeau. D'accord. Mes bœufs! Batos, as-tu vu quelqu'un avec un troupeau de bœufs? On m'a donné un bœuf en échange de mon silence. Je t'en donnerai deux si tu me dis tout ce que tu as vu. D'accord, j'ai vu un homme avec un troupeau de bœufs. Dis-moi vers où? Là-bas, vers la colline. Merci Batos, c'était très facile. Quel traître ce Batos, facilissimo. Tiens, si tu utilisais les boyaux de tes bœufs pour en faire des cordes. Tiens, yes, j'ai fini. Coucou Mercure, ma linda rata, Improvus Raptor. Tu m'as volé mes bœufs. Ce n'est même pas vrai, Minimi. Je te jure de même pas savoir à quoi ressemble un bœuf. Je n'en ai rien à faire, viens, je t'emmènerai sur l'Olympe pour que notre père te vive. Père. Mon fils m'a volé tout un troupeau. C'est faux, je jure de même pas savoir à quoi ressemble un bœuf. En plus, n'oublie pas que je suis né il y a seulement quelques semaines. Ce n'est pas vrai, laisse-moi t'expliquer, papa. Tiens, pendant qu'il argumente, je lui volais son arc. Je t'ai vu, Mercure. Je t'ordonne de lui rendre toutes ses flèches et toutes ses bœufs. Bon, tu es sans doute le roi de voleurs, toi. Bon, tu resteras à côté de moi parce que j'aurai sûrement besoin de toi. Je ferai tout ce que vous me demandez, père. Je suis très énervée, tu sais. Enervatissimus. Je sais. Tiens, je te donne cet instrument de musique. En échange, tu me pardonnes. C'est bien toi, le dieu musicien, non? Oh, le son est très harmonieux. Tiens, je le nommerai Lyre. Tu es tellement gentil que je te donnerai ça. On l'appelle le caduceur, non? Merci beaucoup, frère. Grazie, Tibiago. Bon, c'est ainsi que le roi des voleurs est né et que la lyre fut créée. Je suis Bacchus, Dionysos. On m'avait presque oublié. Je suis le dieu du vin et je fais la fête tout le temps. On m'avait presque oublié, mais on pouvait pas finir cette pièce sans faire un peu la fête. Papa, maman, tonton, tata, frère, sœurette, venez.
Oui, c'est bon.